Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. 6 tarík Julai 2020, Azadi TVr fúañti añí Talal Ahmed. Aijjar hóbor. Bormáye sirif tinzon militherire bisar gorí noiya nathok gorér ICJr muúntu. Rohingyare COVID-19 biyaramor elaj loi modot gorér Ostréliyaye. Zoñlottor killá hoói aiyédde 5 bosórolla UN loi mili Bormáye gorér projek. Soledde baricát gór duaror fúañti luksani ór Rohingya iskul adde modorasa. Ar sóiyi thaimor uore sóiyi hóbor faibolla añárar YouTube channelore subscribe goró, ar hañsattu asé de bell icon gán sibi do, ar añárar social mediar page ore yó follow gorí faribá. Hóboror tofsil. Bormáye sirif tinzon militherire kusúri di Rohingya jenosaidor bisar gorí dahádde híyan sirif duniyaré daháibolla gorér hoiyé Rohingya organization ókkole. Busidongot 500 mora maincór gátor mamelat 2017t sirif tinzon militherittú kusúri accíl hoói Bormáye zibá nathok gorér híba sirif ICJ ar duniyar muúntu nizoré basaibólla gorédde híyan sáf gorí buzá zar. Ar Bormáye tinzon militheri ziínoré kusurban hoiyé híinor fúañti yá hítararé hondilla sáza dibou híinor honó boyan nódede híyan hítarar nathokoré cúndor gorí sábut gorédde híyan dec bidecór insáni hókkor maher ókkole hoór. Ar Bormáye ziín bisar gorér hoói dahár híinoré hákikotot goillé duniyar muúntu hár dhoillá tofsil ókkoloré muúntu aníbolla dabi goijjé Rohingya organization ókkole. Héndilla aróggua bisar gorér hoói gelde 2018r Mondhur Inding farat 10 zon Rohingyare mari félaiyé dé mamalat tinzon militherire 10 bosóror ziyól dil dé asé. Lekin hítararé 10 bosóror ziyól di baade 1 bosór nofuraité ziyólottú nelai diyé dé híyan dahá gil, ar ehóno bisar gorér hoói kessú din ziyólot rakí fisé eri dibou dé híyan dahá zar. Bormár kuth yá bisaror nizamottú bisar faibar acá bout age Rohingyar fúañti fúañti dec bidecór insáni hókkor dhái ókkole eri diyé dé asé. Ar Aung San Suu Kyittú ar honó kisímor umid Rohingyaye gorédde dahá nozar. Rohingyar uore jenosaid gelde 70 bosóror uore lóti soler, lekin 2012t Bormár hókumot adde nofrot fosón Mogor ektorfiya hámla baade duniyaye the most persecuted on earth, yáni duniyat asé dé koum ókkolor bútore bicí zulúm háiya koum de híyan UN e hoói baade duniyaye híyan loi Rohingyare sine. Bangladecót asé dé Rohingya ókkoloré COVID-19 soledde thaimot hát decór fúañti Ostréliyaye mili modot gorédde dahá zar. Héndilla program uggúa zibá Ostréliyaye fura duniyat sola, híbat Ostréliyaye 60 zon insáni hókkor maher ókkoloré zaga zaga hamot di raikké, ziínor bútottu Rohingya kempot ó asé. Ostréliyaye Rohingyare ziín modot gorér híinor bútore racon, faní, sehat, fanír entezamat, sáf sutára lepthin, maincór torkir hamor dhílla bout kisímor cómazi ham ókkol Rohingyalla gorédde asé, ziín 2017 lóti Ostréliyar hókumot adde NGO ókkole mili gorédde asé. Ostréliyar dhílla hár decé Rohingyare ziín Bangladecót gelde 2016 lóti rifuji boni dorbodoro zindigi gorér híinoré modot gorí aileyó, ehón Rohingya ókkolor zorurot modot híin loi nokular. Ar Rohingya ókkol nizorgá nize kissú torki yá ham horos gorí nizor théngottí ain nofaillé mumikká endilla modot ókkol Rohingya dukkóre mithái faribóu dé dahá nozar. Bormár zoñlor uzire the Food and Agriculture Organization of the United Nations, FAO loi mili Bormár zoñl ókkolor uore torkir project uggúa aiyédde 5 bosórolla goríbou dé híyan zana giyé. Project híbaye Bormár zoñl ókkoloré haçattú adde híinot ki ki bekanuni ham ókkol soler híinoré bon goríbolla gorédde híyan hoiyé. Ar project ibá UN e Bormát gorédde híyanolla Bormár zoñlor uzirottú UN oré estekbal gorí bicí cúkuriya goijjé. Ar ehón Bormát becbák zoñl ókkolor honó saásita nái, ar UN e kodom yián tulí bicí gom goijjé dé híyan zanaiyé. Lekin Bormár becbák zoñl ókkol gura gura koum ókkolor zagat asé, zendilla niki Arkan, Cán, Keccin, Cin, héçe larái ókkol solat asé. Ar híinor zoriya endilla project híin héndilla zaga ókkolot gorón muckil dahá zar. Lekin Bormár hókumotor hotá mozin hítara héçe yó goríbar kucíc goríbou hoór, lekin híyanot UN or torfóttu kissú zana noza. Gelde mac lóti Bangladecót asé dé Rohingya kempot bec zór boiyarot bicí gór ókkol luksani óat asé. Ar híinot iskul, modorasa adde rasta-gáth ókkol bec luksani ór. Héndilla ekkán mamala Baluháli kemp 18 blok Elkurit óiye, zeçé iskul ekkán zór boiyaror zoriya báñgi meçit fori zaibar hálot óiye. Híyalotí héçe dháke asé dé Rohingyar fuainde kissú fonná fori faitto de híino fori nofarér, ar báñga iskul yían ehón fuaindór kélar zaga yó boni giyói. Lékin elakar murubbi ókkole mamala yíanor dhor zahér goijjé, zeçé báñga zagat Rohingya gura fuain ókkol kélar. Hítarar hotá mozin iskul híyan ze honó thaimot fuaindór gaar uore fori fuaindóttu luksani óit fare, ar híyanoré ze NGO diyé hítararé meramot gorí arek mottó fuaindóre fonná cúru goríbaró aros goijjé. Ar ehón soledde baricát Rohingya ókkol begór óibar fúañti fúañti Rohingyar fuainde ziín age NGO ókkolóttu kissú fonná fori faittó, híino fori nofarér, ar fuaindóttu honó kélabar behétor zaga notáki endilla zaga ókkolót zai kéla foredde híyano kempór maincé buzáiye. Aijjar hóbor eddúr. Ar thaimor uore hóbor faibálla añárar Azadi TVr website, Azadi TVr Facebook ar Twitter ore yó follow gorí faribá. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.